Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti umuna a Timoteo kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta ket iso ti ramot ti amin akita ti hinadakas. Daduma at taong agtarigagay iti daytoy ket nagtagawataw manipod iti pamati ken dinuyokda ti bagbagida iti napalalo aladingit. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nay, ada kamot gayam dito'y balay, Richie, anak. Apay ka din, nanang. Kung nagpano nagpasada ka. Sa anak pa'y ngagpasada ita, nanang. Na, sayang mo't ti mapasadaam ko, ma. Nangina ti krudo, ket basit ti pasahero, nanang. Lugi aklaang No, awan ti pasahero, di maki-extra ka pa'y laang nga road. Iti ayan ni uncle mo, apidreng. Maki-construction ka pa'y laang. Masadutak, nanang. Kan may siya, amang ano saan ko nga mo ter aramida kijay. Do saan mo nga amaw? Mabalin mo't ngagpaisuro ka ka ni uncle mo. Ay, agpanunutak pa'y manuan niya ti kasayatan nga aramidag. Jay ko masaanak ang mabanugunay, nanang. Na, adaya mo trabaho asaan ang makabanog, anak ka. Oy, kasinsin Maricel. Nakitam timpos ni Richie a kalugaran tayo? Saan pa'y kasinsin? Anya timpos na ya? Agkulkulekta mat iti kwarta. Kwarta? Para iti anya? Fundraising ka no, para kadagiti pada na a driver dito'y lugar tayo. Kasta aya? No adda maurnong, igatang nakano iti merienda kan free meal. Isumat siguro tinapanunot na amay tulong na itaapan na ti krisis. No adda makolekta na, dakilan at tulo ang kadagiti drivers dito lugar tayo. Awan Saan kat nga isupay a paggastusan da? Katwen. Ay, anyang aminan ay tigatangam. Adapay pansit alakom kasinsin. Ay, adapay Ikanak iti dua nga order laang. Isupot mo, takanak ijabalay. Umayak man, manang yula. Ala, agtugaw ka ading ko. Anya ti maipaay ko kan ka. Imayak, takayat ko laang ti makisarsarita ken ka. May papanitian niya. Pudno ka di tinadamag ko. Nga, ada fundraising ni Richie akanakak. Fundraising? Tinangag ko kat agdaw-dawat ka no iti kwarta, iti Facebook. Naa, jak amo ti may papaniti day taabanag. Ang apay ngay nga agdaw-dawat iti online. Fundraising ka no, para kadagiti kakadwana nga ang paspasada. Aya, Ay unay kan manang, anak mo ni Richie. Ngam di mo amuter aramidon na. jak amo ading ko. Taman manumot ngamin nga ag-Facebook ak. Kan may sa, awan mo tinadakdakamat na kanyak. Mayat mo't ket diti kasjay, anapanunot na. Ado ti matulungan na, nukas bilang. Sa dino tinagkapwam anak ko, Napanak la nag-cash out, nanang. ada na kolektam iti fundraising mo. Adaan, nanang. Ay nga, haguray ka man. Kasano an amuan nyo ti maipapan iti fundraising ko? Nadakamat ni Antim Sharon itay. Imay ngamin dito'y balay, dakis istorya kanyak. Okay. Manungay mo, tinaurnong mo a donasyon. Secret. Saan ko nga ibagbaga kada kayo, nanang? Anya, Saan na mabalin nga ibagak kada kayo? Ta saan matlaang apara kada kayo dayjay akwarta, nanang? ay saan ko butkit di atagikwaan? Agsalsalud-sudak laang, Richie. Dumatangak man iti biskwit, soft drinks, ken pansit, ading ko. Mano apak, manong? Mano ti adda dita aya? Dagito'y langan tinabati, manong. Sige. Gatangak da kita. Pansit ngay. Adapay? Ay, naibusan, manong.
Pansit kumapay mabalin nga agluto ka. Mauray mo ka di? Saan mo't siguro ang mabayagan niya? Saan mo't kidi manong? Para ka di kadagiti drivers ti ipaluto? Wen. Ala, agluto ka iti pansit. Ta itulod ko iti paradaan no madamdama. Agawid akpay tagpelesak. Dagasek to ti impaluto. Anya nga dagitala kong pare Richie. Saan ko ala ko dagitoy, pare Brian? Anya nga ron? Libre laeng. Mangala ka mat iti paraken ka. Dagito'y ka di tinangigatangam iti nakolektam a donasyon pare. Wen pare. Kahit manungay tinakolektam. Ay, kwa pare. Dakkel ka di matlaang. Ay, eksakto laeng. Isu amin ang data. Inggatang ko iti meriendayo. No adda manen mangisend, igatang kong tumanan. Tuloy-tuloy lang ti fundraising ko. Ta isupay mo't atulong ko kada kayo. Dahil lang tinapasadak, bakit? Pasensya ka na. Okay lang, lakay. Maanusan no anya ti adda. Ay, wen gayam. Apay adi ka nagawid idi alas 12. Inururay ka taggidan ta kumaamangan, ngam di ka mat nagawid. Ada nga men libre a pansit nga inyag ni pare Richie. No kasta, damat gaya man nakolekta na? Ada, bakit? Manu kanungay? Dahita ti jakam mo. Jakam mo no mano tinaorno nga donasyon. Tadi namat imbaga kanyak. Angam tinapatag kat adda naramanam lakay. Uwan bakit? Ure ka sano kat naerano takman. Ne. Dakkel mat gayam ti maurnong no agpapandraising ti tao. Handa pa'y nabati a kwarta para kanyak. Anya nga tamat ti gatangag a para iti bagik. Amukon. Gumatangak iti baro a cellphone ko. Nay, unak no da bisita anak ko. Ay, ne. Da kayo mat gayam nanang. Agsasao ka mat ngagmay sa dita. Anya ti mapaspasamaken ka. Awan. Di na ka di pakadanagan nanang. Amangan mo't no. Ay, kas ko nakita yun. Di nakpakadanagan ta okay aklaeng. Sa anak nga agballa. Ay, kita Win ka di. Ituloy yu kadi dararamidin nyo. Di dak disturbon ditoy. Tadda na unag apampanunutek nanang. Awan ka di dararamidin nyo, Auntie Sharon. Apay kaday kaanakan. Adda ko maipalutok kada kayo kahit. Ada ipalutom. Win Tapno adda iwaras ko kadagiti agpaspasada dito'y lugar tayo ante. Kat anya ngay ti ilutok. Adubo kan natanglatan na ante. Agraman inapoy. Mangtedak iti budget kada kayo. Tada kayon ti makaammo amang igatang. Amuyo mo tin numano ti gatangan nyo. Amuyo mat numano ti driver dito'y lugar tayo. Kat ninanang mo kumagay. Saan na kano ang masango ti agluto? Tanaga do ti pakakumikuman na ijebalay. Ken may sa naimimas ti luto yo. Ngam ti luto ni nanang antay. Tabulaan nakpailaeng mat. Ay saan? Pudno ti ibagbagak. Ala. At ti kwarta nga igatang yo antay. Nagapuday tayo ti fundraising ko. Keep the change latan ate. Wen, tapno damat gunggunayo nga agluto. Ala, inakaon. Umay kontolatan dagasen ti impalutok kada kayo. Kaslasan mo tin ngagpaspasada ni Richie lakay. Talaga asaanan nga agpaspasada, bakit? Apay ngay? Jak man amukan kwa na. Ada siguro sa bali a pagkukwartanan Mapanlaang mat iji paradaan no anday tulod na amakan. No kasta, tuloy-tuloy nga ron ti fundraising na. Woy, bakit? Adala tamot ipopos na. Apay na sa ludsod mo. Awan matkit di. Mas daawak lang no apay asaanan ngagpaspasada.
Kasinsin, pudno nga tati agwarwaras asayang guseng? Anya asayang guseng kasinsin. No kasta, saan mo pa'y nadamag? Awan mo tinadamag ko. Ti istorya dagiti Marites, kat dakdakkel kano ti bingay ni Richie iti fundraising na. Ngam, tititad na kadagiti drivers. Arason, no apay nga agpapa-fundraising. Ne, jak amo ti may papaniti day taabanag ah. Ngam nadlaw ko asaanan nga agpaspasada ni Richie. Pudno siguro, kasinsin. Nakitak matlaang ngamin iti may sa amol, idi na minsan. Anya ti aramida na ijay mall. Ay, ishop-shopping na siguro at ibingay na iti fundraising na. Anya? Nimot ka anakan Richie ti pagsasaritaan dagiti Marites manang yula. Ha? Apay kano ni Richie? Dakkel kano ti bingay ang maalala na iti fundraising para kadagiti drivers. Ngam tit-ited na kadakwada. Anya? Isukan no ti madlaw dagiti Marites. Ta saan nga agpaspasada? Awan ti dadduma pagkwartaan na? Ay ngam adda pag-shopping na. Anya? Iso akasaritam tuman ti anak mo. Ang mga nupod no umatan ti sayang gusang maipapankan ko na. Nakababain nupod no man. Saan ang maiparbang ang pagkwartaan na ti sitwasyon ang mapaspasaran tayo ita? Kaya't yun ti cellphone nanang. Na, no awan do pa'y maigatang iti makan. Mala, kukayo da ito yan. Na, anya nga iti usaram do itad mo kanyak ti cellphone mo. Sana parikot da ita. Ngamin, gimatangak iti baro a cellphone ko nanang. Anya? Kitaan nyo ti kabarbaro a cellphone ko na eh. Nangalaam nga iti inggatang mo. Kat saan kamot nga agpaspasada. Ay kat kwartak ni nanang mo't. Ang mga nupod-no mo ti sayang gusang maipapankan ka. Anya sayang gusang nanang. Adakkel ka no ti bingay ang maalalam iti fundraising mo para kadagiti drivers. Sana po no day tananang. Nadalos ti intention ko niya, umapan lang nagiti atat tao. Iso arugyan daman ti mangiwarwaras ken agmarmarites maipapan kanya. Siguraduam lang, tanakababain, anak ko. Pare, ita lang ang makitap na ita cellphone Kagat-gatang ko lang pare. Ay, Wayne, damag ko kat dakkel kano ti bingay mo amal-alam iti fundraising mo. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Iso mo ti mangmangag ko. Nakagatang ka pa yan iti cellphone kan sapatos mo. Kan baro pa iti pantalon mo. Ang mga nuinton madamdama, adan to meten baro alugan mo. Ne. Apaya kastamot ang tibagbagan. Awanan ka itibain. Ops. Apay nga, defensive ka pare. Di mo ibaga, apod no tinadamag ka. Dita ka man langan. Awan pa'y sirserbi mo, takasarsarita. Saan kan amang mangan Kadagitit itid ko a free meal kan snack. Ha? Anya? Makapasuron da kita akalugaran. Apay manan aya. Dadaulan na ba ti diskarte? Apay, anyat na pasamak. Nagado nga ipopos da iti Facebook. Ita, manmanon di mangta di titulong. Awanan ti agsen iti Gcash ko. Amangan no nakariknada mo Anya? Amangan no na amwandan apagkukwarta amlaang ti sitwasyon tayo ita, anak ko. Ay na, dakas ti kasta nga aramid. Di ka kadi mabutang iti karma ako nada. Manong Richie, awan samat ang ti free meal kan snack para kadagiti padam a drivers. Amo matlagayaman. Apay nga agsaludsud ka pailaan. Ha? Ay, napudot samat ti ulo, Manong. Uwan takasla di kag pampanunot. Ado dagiti kontrawida. Iso nga insardan ko na. Tawan mo't ng timang ted wano agidonar iti maigatang. Ay, no apay ngamin apagkwartaam dagiti padam a drivers, Manong. Ne, saan mo ta? Uy, adu dagiti kalugaran tayo a makadlaw, Manong.
saan kayong agpaspasada? Ngem, adalat ta kwartayo. Ne, no umapalda, di aramidon damot ti kasi ti aramidag. No kasta, pudno adakkel ti bingay mo, manong. Oh, iti man langin sa bali nga istor ti paggatangak. Nagadulakit din ti bagbagam. Oh, italaang manan ang nagpasada ka, pare. Bibiyang mo ko, ma. Na, Pakibiyang ang matla aminan. Agpasada ak no kayat ko. Abay, kukwam ay ati kalsada. Anyan. Bigat na napudot ti ulong, pare. Agtal na ka man. Maminsan pa'y nga damangag ko. Madanog ka na talaga. Anya. Anya jay nadamag ko anak ko. Adanda ni danugam ni Brian. Una, tasumanao da a tao. Apay, adaya dakas nga insawang na. Awan mat kid eh. Oh, apay nga rod anapudot ti ulom kan kwa na. Una, takas lamang as asar. Maasar ka, tanaduktalan dati kalukwam. Anya, Maasar ka, tanaamuanda, adakdakkel ti bingay mo, amaalam iti fundraising mo. ay naramit ko da Tapno adamat kong gunak. Wan ngam dakdakkel mo tinaalam, ngam tinaramanan dagiti drivers, arason, no apay nagpa-fundraising ka. Iso ano anyaman ti mangmangag mo, aganus ka. Di ka agong unga, tapod numot nga adda inaramid mo akalukuan. Anya nga ro ti aramidag. Sa anak latan nga agsasao. Nga uray nagadutis sa uda, maipapan kanya. Sika, tinangibabain iti bagim anak ko. Inton sumaruno ngamin, di mo irason ti sitwasyon a mapaspasaran tayo, tapno gundawayam ti padam a tao. Saan a maiparbang a pagkwartaam ti sitwasyon tayo ita, anak ko? Di ka agaramid iti saan ang maiparbeng, gapula ang iti kwarta. Pilyam tinalintag adalan, kan makontento ka, no anyaman ti addakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Hagyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.